Quédate hasta el final porque esta historia tiene una verdad que a muchos nos cuesta aceptar. Solo cuando dejas de querer ser otro, empiezas a vivir como tú mismo. Y muchas veces, lo que más nos falta es justo lo que ya poseemos, pero hemos dejado de ver. En lo más profundo de un bosque antiguo y mágico, un lugar donde el tiempo parecía haberse detenido y los árboles se alzaban como gigantes guardianes que habían vivido siglos y siglos, permanecía un cuervo. No era un cuervo común ni cualquiera, sino un ser con un plumaje negro como la noche más oscura, brillante y profundo, que absorbía la luz y parecía fundirse con las sombras que danzaban entre las hojas. Sus alas, anchas y fuertes, desplegaban una majestuosidad que inspiraba respeto, y su voz, profunda y resonante, retumbaba con un eco misterioso que atravesaba el aire silencioso del bosque, como un llamado ancestral que despertaba antiguas energías dormidas entre los troncos centenarios y las raíces enredadas. Sin embargo, a pesar de su presencia imponente y su aura poderosa, el cuervo llevaba dentro un sentimiento muy distinto. Se sentía invisible, solo y desconocido. Era como si ese bosque que lo rodeaba estuviera lleno de miradas que lo evitaban, de silencios que lo excluían. Los animales del bosque lo observaban siempre desde la distancia, nunca se acercaban a él ni le ofrecían compañía. Lo veían como un ser oscuro y triste, un espectro que no encajaba con la luz, la alegría y la armonía que traían otras aves y criaturas al bosque. Su canto, profundo y grave, era incomprendido, y su vuelo, aunque poderoso y majestuoso, pasaba desapercibido o incluso generaba miedo y distancia. Nadie celebraba su presencia ni reconocía la belleza que llevaba en sus alas y en su esencia. En contraste, brillaba la paloma blanca, delicada y llena de gracia, que parecía deslizarse suavemente entre las ramas y el follaje. Su canto, dulce y sereno, era como una caricia para los sentidos, un sonido que parecía sanar el ambiente, calmando el viento y apaciguando el corazón de quienes le escuchaban. Los animales la adoraban, la rodeaban con cariño y admiración sincera. ¡Qué hermosa es! ¡Qué paz transmite!, decían unos mientras la veían volar alegremente cerca del suelo, desplegando una luz suave que iluminaba incluso las sombras más densas del bosque. Ella era el símbolo de la armonía y la aceptación, la figura luminosa que todos querían cerca, mientras que el cuervo, con todo su poder y misterio, quedaba relegado a la soledad. Así era aquel rincón del bosque, un lugar de contrastes donde la oscuridad y la luz coexistían, pero donde la aceptación parecía reservarse solo para lo conocido y lo cómodo, dejando de lado lo distinto, lo profundo, lo que aún no se atrevía a mostrar su verdadera naturaleza. Desde su rama más alta, el cuervo observaba esa escena una y otra vez. Se sentía pequeño, vacío por dentro, como si una sombra profunda lo envolviera y le robara la alegría. ¿Por qué nadie me ve? ¿Por qué nadie dice que soy hermoso? ¿Por qué nadie espera mi canto ni valora mi presencia?, se preguntaba en silencio, cargando un peso invisible que le hacía dudar de sí mismo. Cada día, el cuervo veía cómo la paloma era celebrada y amada, y eso aumentaba su tristeza. Empezó a creer que su sombra, su voz grave y su plumaje oscuro eran defectos que lo alejaban del amor y la aceptación. Con el tiempo, esa tristeza se transformó en un deseo desesperado. Quería ser como la paloma. Quería tener sus alas suaves, su luz blanca y su canto dulce. Entonces, en medio de la confusión y la tristeza que lo envolvía, el cuervo tomó una decisión que marcaría un antes y un después en su vida, una decisión que cambiaría todo su mundo interior y su forma de enfrentarlo. Con un corazón cargado de esperanza pero también de incertidumbre, decidió que intentaría imitar a la paloma. Pensó que si no podía ser amado, valorado o aceptado por ser quien realmente era, quizás podría encontrar ese reconocimiento si se convertía en alguien más, en una copia de lo que creía que los demás querían ver. Se convenció a sí mismo de que disfrazar su verdadera naturaleza, de que ocultar sus plumas oscuras y su canto fuerte bajo una apariencia más suave y gentil, sería el camino para lograr pertenecer, para dejar de ser invisible y sentir el calor de la aceptación. Así comenzó su transformación, un proceso lento y doloroso. El cuervo empezó a cambiar su vuelo, no porque lo quisiera, sino porque creía que era necesario para ser aceptado. Ya no surcaba el cielo con la fuerza y la majestuosidad de antes, elevándose alto, con determinación y orgullo. En lugar de eso, bajó su vuelo, voló más bajo, con cautela y miedo, tratando de no llamar la atención, intentando encajar en un molde que sentía ajeno. Sus alas ya no batían con la energía que solían tener. Su vuelo se volvió lento, medido, como si cada movimiento estuviera lleno de dudas y temor a ser descubierto. Además, comenzó a obsesionarse con su apariencia. Intentaba limpiar sus plumas una y otra vez, frotándolas con esperanza de que el color negro que tanto despreciaba desapareciera, como si fuera posible borrar una parte tan esencial de sí mismo con solo desearlo o con el simple acto de frotar y limpiar. Pero no importaba cuánto lo intentara, el reflejo que veía en el agua o en los espejos del bosque siempre le devolvía la misma imagen, un cuervo negro,
con esas plumas oscuras que no podía cambiar ni ocultar realmente. Esa verdad, aunque dolorosa, era inmutable, y le recordaba que estaba luchando contra sí mismo, contra su propia esencia, en una batalla que solo podía terminar en desgaste y vacío. Y así, en ese proceso, el cuervo comenzó a perderse, a alejarse de la fuerza que lo hacía único, a dejar atrás la libertad de su vuelo original para vivir atrapado en la ilusión de ser alguien más, alguien que no era. Su alma se cansaba, sus alas pesaban y su corazón se sentía cada vez más solo, porque la aceptación que buscaba desde fuera no podía llenar el vacío que creaba al abandonar quien era realmente. También imitaba el canto dulce y suave de la paloma, esforzándose una y otra vez en repetir esa melodía que tanto admiraba, esa voz que parecía acariciar el viento y calmar el bosque entero. Pero su voz, a pesar de todos los intentos, se quebraba con cada nota, nunca lograba esa suavidad ni esa armonía que veía brillar en la paloma. Era como si su alma gritara en medio de una melodía que no le pertenecía, una canción que no podía sonar genuina porque no estaba escrita para él. Intentaba incluso sonreír con sus ojos, proyectar esa paz y serenidad que la paloma emanaba tan naturalmente, pero lo que realmente sentía en lo más profundo era un vacío hondo, un abismo silencioso y frío, una soledad que ninguna imitación ni esfuerzo podían llenar. Era un vacío que crecía con cada día que pasaba, un hueco invisible pero palpable que le recordaba que estaba lejos de ser quien realmente quería ser. Y lo más doloroso de todo, quizás lo que más le dolía en el alma, fue que, pese a todo ese esfuerzo por encajar, por ser aceptado, por parecer lo que pensaba que otros querían, nadie lo notó. Nadie celebró su lucha ni su intento. Nadie lo vio realmente, con sus luces ni sus sombras. El bosque, vasto y lleno de vida, seguía rodeando y admirando a la paloma, con su vuelo suave y su canto sereno, mientras que el cuervo, a pesar de estar ahí, se volvió invisible para quienes le rodeaban, como si no existiera, como si su presencia fuera solo un susurro ignorado entre el ruido de la vida. Esa invisibilidad le caló hasta los huesos, porque la soledad que sentía se volvió aún más intensa cuando notó que no había ojos que lo vieran de verdad, que no había corazones que reconocieran su valor. Los días siguieron su curso, uno tras otro, y el cuervo se sentía cada vez más cansado, no solo en su cuerpo que volaba sin descanso, sino en el alma. Un cansancio profundo, un agotamiento que venía de haber abandonado lo que más amaba para intentar ser alguien que no era. Había dejado de hacer lo que le daba vida, volar alto y sin miedo, cantar con la fuerza de su propia voz, explorar esos rincones solitarios del bosque que solo él conocía y donde se sentía libre y auténtico. En ese intento por encajar, había dejado de reconocerse, había abandonado su verdadera esencia, esa que es el motor de todo ser vivo, la fuente de su brillo más genuino. Y en ese proceso, sin darse cuenta, se había perdido a sí mismo, como un río que se desvía de su cauce y se pierde en tierras extrañas. Una mañana, ya sin fuerzas y con el corazón cargado de una tristeza silenciosa, el cuervo bajó al claro del bosque, ese lugar donde la luz entraba con suavidad entre los árboles y el aire parecía respirar paz. Allí estaba la paloma, tranquila y serena, bebiendo agua cristalina del arroyo que corría suavemente. Con el corazón tembloroso y la voz rota por la emoción, el cuervo se acercó a ella y le habló, dejando salir lo que llevaba guardado en lo más profundo. He intentado ser como tú, dijo con una mezcla de sinceridad y desesperanza. He intentado volar como tú, con esa ligereza y elegancia que todos admiran. He intentado cantar como tú, con esa voz suave que parece acariciar el viento y tranquilizar el bosque entero. He limpiado mis plumas con esmero, tratando de hacerlas brillar como las tuyas, esperando que así, tal vez, alguien me mirara y me valorara. Pero me he esforzado tanto, tanto por parecerme a ti, que ahora me siento vacío, como si hubiese dejado atrás la parte más verdadera de mí. Nadie me ve, nadie me valora, y cada día siento más que tal vez simplemente no tengo valor. La paloma lo miró con una ternura infinita, una mirada que no juzgaba, que no traía sorpresa ni reproche, sino una comprensión profunda y serena, como si pudiera atravesar el velo más denso que cubría el alma del cuervo y llegar hasta sus rincones más escondidos. Era una mirada llena de calma y aceptación, un reflejo del amor que nace al ver al otro en su totalidad, sin pretender cambiarlo ni moldearlo, sino simplemente acompañarlo en su camino. Esa mirada era un puente silencioso, un abrazo invisible que decía más que 1000 palabras y que invitaba a sanar y a reconocerse. Entonces el cuervo, con voz pausada y llena de sinceridad, respondió desde el corazón, tú no tienes que ser como yo. Porque entendió que no se trataba de copiar ni de igualar, sino de honrar la propia esencia. No naciste para imitar ni para ser una sombra blanquecina y delicada. Naciste para volar alto, para desplegar tus alas con fuerza y autenticidad, siendo simplemente tú mismo. Mi canto quizás no sea suave ni dulce como el tuyo, pero es un canto necesario que anuncia el cambio de las estaciones, el ciclo constante de renovación que el bosque necesita.
Mis plumas no son blancas ni pulidas, pero protegen y cubren con valentía lo que el bosque reclama en sus rincones más profundos. Tú y yo, aunque diferentes, somos imprescindibles, tan valiosos y necesarios como la luz que tú ofreces. El cuervo bajó la mirada, abrumado y conmovido por esas palabras que jamás había escuchado antes, que nunca nadie se había detenido a decirle. Nadie le había mostrado que su sombra, ese tono oscuro que siempre pensó que lo hacía menos, en realidad tenía un valor único. Que su voz, aunque áspera y distinta, tenía un propósito vital dentro del equilibrio del bosque y de la vida misma. Nunca antes alguien le había hecho saber que su existencia era más que aceptable, que era fundamental. Nadie me nota, murmuró con un hilo de voz, casi como un secreto doloroso que se liberaba en ese instante. Nadie me dice esas cosas. Nadie ve en mí lo que tú ves. Y la paloma, con paciencia y dulzura, le respondió con la verdad que necesitaba escuchar. ¿Y sabes por qué? Porque tú dejaste de notarlo primero. Porque cuando decidiste abandonarte a ti mismo para imitarme, para esconder tus plumas y tu canto, también abandonaste tu esencia más pura. Sin tu esencia, no hay brillo que ilumine tu ser. Sin tu verdad, no existe el vuelo verdadero, ese que nace desde lo profundo y que lleva el alma a sus destinos más auténticos. Un nudo apretó el pecho del cuervo en ese momento, una mezcla intensa y compleja entre tristeza y despertar. Era un dolor dulce, la sensación de perderse, y a la vez, de encontrarse de nuevo. Su corazón palpitaba fuerte mientras se preguntaba en voz baja, casi como una plegaria, ¿cómo puedo volver a ser yo? ¿Cómo puedo recuperar el vuelo que alguna vez fue mío y que creí perdido para siempre? ¿Y si nadie me acepta como soy? Entonces, con una voz serena y llena de sabiduría, la paloma le respondió con ternura y firmeza, entonces, empieza por ti. Empezar por ti mismo es el acto más valiente y transformador que puedes hacer. Ámate como eres, con cada una de tus imperfecciones y virtudes, con esa mezcla única que te define. Reconócete en tu totalidad, sin filtros, sin juicios, sin exigencias impuestas por otros. No necesitas gustarle a todos ni caerle bien a cada persona que cruza tu camino. No es tu misión agradar ni encajar en expectativas ajenas. Solo necesitas respetarte a ti mismo, honrar tu historia, tus emociones, tus deseos y tus límites. Porque cuando te miras con amor, cuando te reconoces como un ser valioso y digno, el mundo a tu alrededor también comienza a verte diferente. Empieza a reflejar esa luz que tú mismo has encendido en tu interior. Esas palabras de la paloma resonaron en el pecho del cuervo, calaron hondo, como un eco persistente que no se apagaba ni con el paso del tiempo ni con las dudas que lo asediaban. Fue un llamado íntimo y poderoso, una invitación a despertar. Esa misma noche, bajo el manto estrellado, el cuervo volvió a subir al alto roble que dominaba el bosque, pero ya no era simplemente un ave cansada ni un ser perdido en sus inseguridades. Era alguien que estaba comenzando a recordar quién era realmente, más allá de los miedos, las comparaciones y las voces que intentaron apagar su esencia. Se sentía diferente, ligero, con una mezcla de temor y esperanza, con una chispa renovada en su mirada. Al llegar a la rama más alta, se asomó hacia abajo y vio su reflejo en el río que serpenteaba tranquilo. Por primera vez en mucho tiempo, no vio fealdad ni imperfecciones para lamentar, sino profundidad, historia, y sobre todo, fuerza. Vio la huella de cada batalla silenciosa, de cada caída y cada levantada, de cada lágrima y sonrisa que lo habían formado. Vio un ser valiente que estaba listo para comenzar un nuevo capítulo. Con el primer rayo dorado del amanecer que pintaba el cielo de colores cálidos, el cuervo abrió sus alas con una determinación renovada. Voló. Voló alto, más alto de lo que jamás había volado desde que decidió ser auténtico, desde que decidió volver a sí mismo. Pero no lo hizo para que lo miraran, ni para buscar aplausos o reconocimiento externo. No voló para agradar a nadie, ni para imitar modelos que no le pertenecían. Lo hizo simplemente para sentirse libre, porque en ese vuelo encontró su verdadera esencia, esa que siempre había estado dentro de él, esperando pacientemente a ser descubierta y liberada. Volar era su forma de abrazar su verdad, de celebrar su ser único y completo. Y así, con cada batir de alas, el cuervo se convirtió en un símbolo de valentía y autenticidad, recordándonos que la libertad más grande es la que nace de aceptarnos tal cual somos. Y en ese vuelo, fue majestuoso, fue poderoso, fue hermoso en cada aleteo, en cada giro, en cada destello de su plumaje bajo el sol que atravesaba las copas de los árboles. Fue un vuelo que no solo cruzó el cielo, sino que tocó el alma misma del bosque, un vuelo que rompió silencios y despertó miradas dormidas. Los animales que habitaban aquel lugar, desde el más pequeño insecto hasta el más imponente ciervo, alzaron sus ojos hacia el firmamento con asombro y admiración.
Se detuvieron en seco, sorprendidos ante aquella presencia que emanaba fuerza y libertad. «Mira al cuervo», dijo un zorro con respeto en la voz. «Qué presencia tan imponente, qué vuelo tan libre y auténtico, sin pretensiones, sin máscaras. Ese vuelo que no intenta ser otro, que simplemente es. Siempre estuvo allí», susurró una liebre con una mezcla de ternura y revelación. «Pero nosotros no lo vimos, no supimos ver su verdadero valor, su esencia verdadera. Así es el mundo», reflexionó un ciervo, sabio y sereno. «A veces la luz que más necesitamos solo se reconoce cuando decidimos mirarnos a nosotros mismos primero, cuando elegimos reconocer nuestra propia grandeza antes de esperar que otros lo hagan». Desde aquel día, el cuervo no volvió a imitar el vuelo delicado y pausado de la paloma. No intentó ser lo que no era ni buscó aprobación en sus alas suaves y blancas. Voló con la fuerza propia de un cuervo, con una decisión firme, con una verdad profunda que brotaba desde lo más hondo de su ser. Voló con orgullo, con aceptación plena de quien era, con la convicción de que su valor no dependía de comparaciones sino de su autenticidad. Y la paloma, desde su gracia natural, cada vez que lo veía pasar por el cielo del bosque, sonreía con una comprensión profunda. Sabía que ambos, tan distintos y únicos, eran igualmente necesarios en ese gran tapiz de vida, que no existía competencia ni rivalidad, sino una celebración de la diversidad que enriquece el mundo. Que el amor propio no es egoísmo ni soberbia, sino la raíz esencial, la base sólida y fértil desde donde todo crecimiento, todo florecimiento auténtico, comienza. Porque solo cuando nos reconocemos a nosotros mismos con amor y respeto podemos desplegar nuestras alas con libertad y dejar que el viento nos lleve hacia nuestro destino más verdadero. ¿Y tú? ¿Cuántas veces en tu vida has sentido ese temor silencioso que te lleva a esconder tus alas, a plegarlas con miedo, como si volar libremente pudiera ser un error o una amenaza? ¿Cuántas veces has callado tu voz interior, esa voz única y poderosa que solo tú tienes, simplemente para encajar en moldes que otros trazaron, para parecerte a alguien más, para evitar el juicio o el rechazo? Esas veces que te perdiste en imitaciones, en copias, en versiones diluidas de ti mismo, pensando que eso te haría más aceptable, más querido, más seguro. Pero déjame decirte algo fundamental y liberador. Tú no naciste para imitar ni para ser una sombra de alguien más. Tú naciste para volar, para desplegar tus alas con toda la fuerza, el color y la singularidad que solo tú posees. Para volar con tus luces y tus sombras, con cada cicatriz, con cada victoria, con toda esa historia que te ha moldeado y te ha hecho el ser valiente que eres hoy. No necesitas cambiar una sola parte de ti para que valgas. No necesitas pedir permiso para brillar ni disfrazarte para ser amado. Ámate profundamente, con todas tus imperfecciones, con cada matiz de tu esencia. Solo necesitas recordar quién eres realmente, un ser completo, lleno de potencial, digno de ser libre y feliz. Recuerda que dentro de ti hay una fuerza que nunca se apagó, solo se ocultó por miedo, pero que está lista para volver a encenderse y llevarte a alturas inimaginables. Vuelve a volar con el corazón abierto, con la confianza de que tu vuelo es único y necesario en este mundo. Si esta historia llegó a tocar tu corazón, si en alguna frase sentiste un reflejo de ti, no dudes en compartirla y comentarla. Tal vez, justo ahora, hay alguien más que necesita escuchar estas palabras para reencontrarse y animarse a ser auténtico. Y si todavía no lo has hecho, te invito a suscribirte para que juntos sigamos explorando relatos que despiertan el alma, que inspiran a vivir con valentía y que reconectan con la verdadera esencia de ser tú mismo. Aquí, en este espacio, cada historia es un espejo donde puedes verte sin máscaras, y cada palabra es un impulso, un llamado amoroso para que vuelvas a ser quien siempre has sido, tú, auténtico, libre y poderoso. Gracias de corazón por llegar hasta el final de este mensaje. Nos vemos en el próximo, donde seguiremos caminando juntos hacia la mejor versión de ti mismo. Nunca dejes de volar.